J'aime bien la chemise, j'aime bien les petites manchettes فيها, la couleur aussi, c'est ma couleur préférée, le noir. J'aime aussi les petits détails اللي فيها, les motifs. Pour les détails et le choix restera l'avis تاع البنات اللي راهم في le showroom. J'aime pas le mélange تاع le style, ما فهمتش علاش راه fait ça. Bon, le haut, je trouve que c'est pas ماشي moderne. J'ai pas aimé اللبسة كاع اللي لبستها, le style plutôt. Le pantalon اللي لبساتو, elle est branchée, elle est un peu branchée dans le bordeaux. Le pull شباب, surtout avec les trucs brillants اللي فيه شابين. Je l'ai adoré. Mais que le pantalon كانت قادرة تنحي الخيط هذاك, c'est plus classe. Les filles, n'oubliez pas que رأي ياسمين هو الأهم. Il est sympa, le pantalon. Ah, j'aime bien les bottines. Le haut, بصح le haut, j'aurais vu autre chose. Mais le pantalon déjà, enfin, دات وحدة un pantalon, parce qu'il n'y a pas que les vestes, hein. Bordeaux, ça peut être un pantalon, ça peut être une jupe, ça peut être des bottines, enfin, ça peut être plein de choses. ماشي غير les vestes. Donc là, déjà, j'aime bien l'idée que Meriem دات un pantalon. Je trouve qu'elle est belle. Aussi le côté décontracté تاع le pantalon pour casser le côté classique. En plus la couleur, ça rentre dans le thème. Le pantalon جاها trop large au niveau des mollets. Mais le mélange de style, j'aime pas. Le pantalon تاعها راح لل rouge. Elle n'est pas branchée dans le thème, voilà. السروال فيه بزاف تكرفيس، هاو le problème، فيه بزاف تكرفيس. Non, كانت قادره تطويه، دير له كاش هده من تحت ولا l'essentiel ما تخليهش هكا. سمعنا vos avis, les filles. واش تقول ياسمين في la tenue? J'adore le pantalon. J'adore كيفاش خرج le pantalon مع la bottine. Franchement, en bas, j'aime beaucoup. Même les godasses, je trouve qu'ils sont côté décontracté avec le pantalon. Enfin, j'aime bien la petite pochette. Je trouve qu'elle est classe. En plus, les petits détails, هادوما تاع les couleurs. شوف les chaussures وحدهم, oui. Le haut et le pantalon, كيف كيف, oui. Mais l'ensemble, non. وكان جيت في بلاصة ياسمين وانا هي ياسمين, j'accepte pas parce que ما راهيش. Parce que quoi, ليزا؟ وصلي لنا الفكره، مازال ما فهمناكش. Je l'accepte pas parce que ما راهيش dans le thème. نمد لها la note 4 sur 10 parce que le pantalon رايح لل bordeaux, voilà, باه نمد لها 4 sur 10. Le thème هذا تخسراتو بهذوك les chaussures وبالسروال، ما عرفتش كيفاش تستيكيه مع la tenue تاعها. آه، السروال يتحدد يا ابتسام. Regarde, si elle est tombée dans le thème, c'est le plus important. Et sur le look complet, notre experte, واش تقول؟ Après le look complet, هكا ما عجبنيش, même si je trouve que c'est une bonne idée, le pantalon, il est dans le thème, etc. Mais كاين كيف كيف كاين خلل ما بين le pantalon, la chaussure ou le haut. Ça va pas. Donc je نستنى في la prochaine tenue. Peut-être نقدر نربح بها. Apparemment, Yasmine, elle ne valide pas. Donc, change vite.